Tuyul. Tuyul, tuyul, mana tuyul? Mana tuyul? Hah? Gua dong tuyulnya. Gila si Memet. Masa gua dibilang tuyul? Tuyul kan botak. Lah gua mohak. Aduh. Bener-bener lu si Met, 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 Met. Ini engkong. Bukan, gua tuyul. Kalau minggat jalan kaki sono lo. Ogah, iya nggak mau jalan kaki. Kelepasan, Bang. Kelepasan? Man. Lu kan udah tahu adek lu model begini. Ngapain juga lu ladenin? Lu juga lagi sama. Terus aja Bang nyalain Ian, Bang. Gue lagi ngomong melon. Dengerin kalau gue lagi ngomong. Jangan nyautin. Kepret makan asinan lu. Emang Ian selalu salah. Mengenai dia orang susah, pengangguran. Coba kalau Babe masih hidup, Ian nggak akan disalahin kayak begini. Disalahin mulu. Nggak ada yang sayang sama Ian. Semua benci sama Ian. Kalau emang nggak ada yang ngebutuhin Ian di sini, nggak ada yang sayang sama Ian di sini, Ian akan pindah dari sini. Ayo nak, ayo Lu mau kemana ya? Mau kemana ya? Udah, Mak, diemin aja, Mak. Mak, udah, Mak. Ini kan rumah emak ya. Ini rumah emak ngapain lu minggat? Ya Allah, memang lagi lu sih ya. Gimana sih ceritanya? Lu kayak nggak tahu aja deh lu gitu. Heran kalau dia nanti kelakuannya balik kayak dulu gimana? Kan sekarang dia punya bini sama anak. Gimana kalau dia minggat Ian? Mak, tenang dulu, Mak. Mak kan tahu Ian, Mak kan kenal Ian. Ian emang ngomongnya doang, tapi nggak bakal kemana-mana, Mak. Di rumah aja kok. Nggak pernah-pernahnya tuh dia ngomong minggat dari rumah. Ini baru sekali nih, Mak jadi sedih kalau dia minggat gimana. Ini lagi ya, hari ini nih Mak tadi pagi ngeliat mantu-mantu pada ribut. Sekarang kenapa anak-anak emak juga pada ribut? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Udah deh, emak mau ngaji, mendingan kita semua ngaji. Iya, Mak, iya, Biar adem, kagak ada yang berantem lagi pada akur. Iya. Tapi ini gimana ya kalau minggat gimana ceritanya dia nanti tidur di mana? Emak mau gimana lagi ya Allah, astagfirullahaladzim. Udah sekarang pada ngaji deh, biar adem semua nggak ada yang ribut. Udah, Bang. TPC yang bawa Mak. Juga kan gara-gara Abang. Emang gara-gara lu nih, Man. Gara-gara lu, Man. Udah tahu adek lu modelnya begitu. Masih juga lu ladenin. Heran gua. Bang. Mun, lain kali lu nggak usah nyaut. Ini semua gara-gara lu. Kalau sampai si Ian beneran minggat. Hah. Ya. Jadi gara-gara aku sih, lawang aku ngebela anaknya kok. Semuanya nggak ada yang mau mengerti diriku. Aduh yang tuh yang sabar. Aku tak yakin itu lagi ada ujian buat keluarga kita. Lagian kamu tuh, aduh, masa kita mau pindah tuh yang ini kan jargon keluarga kita. Semangat. Itu, emang beneran kita mau pindah? Ayangku, my city, honey, kucu tahe, gelis denok, gemoh. Emang aku ada kelihatan bercanda ya? Hah? Aku tuh serius ya. Di depan keluarga aku, di saat mereka merobek-robek harga diriku, aku bener-bener telah esmosi alias esmoni, temennya esdoger. Keluarga aku, kakak-kakakku tidak mengerti aku. Terhina aku yang hatiku tuh hancur lebur, udah kayak bubur. Ngomong apaan sih ya? Hehehe, aku juga nggak tahu ngomong apa. Mungkin aku kumur-kumur. Hehehe. Udah ya, sekarang kita beresin barang-barang buruan ya. Be, kemasin barang-barang. Emangnya kita pada mau kemana? Kita mau liburan ke pantai, main papan seluncur di pantai. Asik! Memet ke pantai, main papan seluncur. Emang lo bisa? Paling juga lo timbul tenggelam dalam laut, udah kayak pelampung, dicocol ikan. Babe, kalau ngomong suka nyelkit. Emang iya. Babe kamu tuh lagi kesal. Ngajak kita pindah. Ah! Asik. Oh, Memet pindah, Memet pindah. Waduh, semangat. Tuh, ya, lihat ya. Anak kita ya semangat, kita mau minggat di rumah ini. Tapi Be, emangnya kalau kita pindah dari sini, kita punya rumah? Kagak ada. Apa? Kita jadi gelandangan. Bukan gelandangan, men. Di suatu tempat, Iya. ada jembatan yang sangat luas. Seperti flyover, flyover. Iya, Memet tahu. Di samping flyover itu, ada sungai yang mengalir indah. Kali-kali Abe. Itu dia. Nah, di pinggir kali, terus begini, men. Oh, minta, Ma. Abe, Memet jadi tukang minta-minta. Bukan tukang minta-minta, lebih tepatnya ngemis. Ih, Eyang, kamu tuh lagi marah apa suruh dia jadi pengemis? Lah, kalau keadaannya harus seperti itu, Yang, kenapa enggak di ngemis? Memet gak mau jadi pengemis. Yang, kalau keadaan tidak memungkinkan, apa boleh buat? Lebih baik dia ngemis. Met, emang lo pengen jadi apa cita-citanya sebenarnya? Jadi astronot, Be. Ya udah, lo ngemis dulu. Uang udah kekumpul, baru kuliah astronot. Suwe banget, Babe. Memet gak mau jadi pengemis. Sini. Kenapa, Mi? Enggak, Memet tuh nggak akan pernah ngemis kok. Terus Memet jadi apa, Mi? Tukang minta-minta. Ih, amit-amit deh. Memet gak mau jadi kami minta-minta. Lagian, Babe sama Mami sama-sama aja, sama-sama bercanda. Iya. Babe cuma bercanda, ya. Pokoknya lo harus sekolah yang rajin, jadi presiden, ya. Amin. Amin. Yaudah sekarang lo cari adik lo, ya. Kita minggat di rumah ini. Buruan, cari adik lo. Iya. Jadi, Jadi yang, ayo buruan yuk. Kong, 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 Apaan sih, Met? Ya Allah, ya Robi. Allahu Akbar. engkong, engkong di mana, Kong? Mentang-mentang kecil. Aduh, Met. Kok ada suara nggak ada orangnya sih? Met. Oh, Gua di bawah, Met. aduh, di bawah. Tuyul. Tuyul, mana tuyul? Mana tuyul? Hah? Gua dong tuyulnya. Gila si Memet. Masa gua dibilang tuyul? Tuyul kan botak. Lah gua mohak. Aduh. Bener-bener lu si Met, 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 Met. Ini engkong. Bukan, gua tuyul. Kalau minggat jalan kaki sono lo. Ogah, iya nggak mau jalan kaki. Kan cuma berdua doang, Joy. Awas lu jangan bilang-bilang nih. Iya, Joy. Apa, Joy? Gua mau maskeran. Masker. Pahit. Iya, namanya juga masker mahal. Ini masker mahal. Tampang kayak 1000 lecek pakai maskeran. Tadi lu mau cerita apa sama gue? Oh iya. Lupa, Memet. Sini. Sini. Ngapa sih, Kong? Jantung gua kecil, Met. Kalau teriak-teriak mulu, mati gua lama-lama. Kong. Jadi gini, Kong. Bagaimana, Met? Memet mau pindah rumah, Kong. Awas jatuh. Pindah rumah. Gawat dong lu mau. Lama-lama ketawa. Lagian, Engkong sama Bang Memet kenapa main loncat-loncatan? Main catur, yang kalah loncat. Aduh. Lihat di muka Engkong. Untung kamu tuh cucu Engkong yang cakep, tapi suaranya bisa dikecilin nggak? Nggak bisa, Kong. Suaranya kenceng ya. Bentar, muka Engkong kayak tuyul. Mau dengerin nggak ceritanya Bang Memet? Sini Bang Al. Begini ceritanya. Nungguin ya. Sekali lagi, lu gue bikinin cerita lo. Oh. Cepetan. Iya, Kong, iya, Kong. Udah itu lagu lagi. Cepetan. Pakai lama. Iya. Memet sama Fatih, Babe mau pindah rumah. Cari akal dong, Kong. Buat Bang Memet gak pergi. Oh, Kong cari akal. Iya. Aha. Kong Jali punya Adi. Edi. Ide. Udah salah semua. Sini Bang Al, sini ngumpul sini. Aduh. Aduh. Nih begini nih. Iya. Kong apa Kong? Iya, tahan dulu apa Kong. Ini kan belum diomongin. Udah cepet Kong. Satu atap.